Keychron Keyboards, mechanical keyboard dengan look premium yang dapat digunakan secara wired menggunakan USB Type-C atau secara wireless dengan teknologi Bluetooth. Keychron sendiri datang dengan pilihan dasar 3 warna switch. Blue switch dengan rasa klik yang khas untuk mengetik. Brown switch dengan rasa tactile untuk Anda yang senang gaming ringan dan penggunaan kantoran. Serta red switch dengan rasa khas linear, tepat untuk penggunaan kantoran dan gaming. Selain switch, setiap Keychron keyboard memiliki pilihan yang dapat disesuaikan seperti backlight white atau RGB, frame plastik atau aluminium, dan kemampuan switch yang hot swappable atau soldered. Keychron keyboard sudah menggunakan baterai up to 4000 mAh dan dapat digunakan di Windows PC, macOS, Android, Linux, atau iOS, serta memiliki extra keycaps untuk pilihan layout Mac atau Windows. Dapatkan Keychron keyboards hanya dari PT NM Tindo. Garansi 1 tahun lengkap dengan repair center dan technical support. Keychron keyboards dari PT NM Tindo. Cepat, aman, terpercaya.